Ilinniakkanik saqqummersitsineq sapaatiummat oktoberip 31-ani KTI-mi, tassa Kalaallit Nunaanni Teknikkimik Ilinniarfimmi Sisimiuniittumi ingerlanneqarpoq. Ilinniakkanik saqqummersitsineq ukiut tamaasa ingerlanneqartaraluarpoq, coronali pissutigalugu siorna ingerlanneqarsimanngilaq. Aallakaatitami matumani assiliartalersugaavallaanngikkaluartumi ilinniakkanik saqqummiisut tamarmiunngikkaluartut oqaloqatigineqarput, soorlu GU, aatsitassalerinermik ilinniarfik, KTI, saviminilerinermik ilinniarfik, aamma tamaaniipput kommunip innuttaasunik sullissivianeersut e-Boksi aamma NemID pillugit paasititsiniaasut, kalaallisuuliornermik ilinniarfik, Knud Rasmussenip Højskolia, ilinniartut ineqarfiisa allaffeqarfiat KAF, Danmarkimi kalaallit illuutaat kiisalu aaqqissuisut. Tassa Kalaallit Nunaanni Teknikkimik Ilinniarfimminngaanneerpugut gymnasiartaani ilinniarnertuunngorniarfittaani. Taava uani issiaqatigivakka aana 3.G-rtoq, ukioq kingullertoq gymnasiami. Taavalu NGK, Nordatlantisk Gymnasieklassimi ingerlasoq, ukioq kingullertoq maani Sisimiuni. Danmarkimeereerpoq, Savalimmiuneereerpoq, Islandimeereerpoq, taava ukioq kingulleq maani ingerlappaa. Femte semestererpoq, ukiup aappaagumut naammassissaaq. Maaniiqataaninni GU-rsimanerit, GUX-ersimanerit oqaluttuarisinnaavatit ila, suut oqaluttuarerusunnerussagaluarpit? GU una ajunngilaq, tassami qanoq iliussalluta oqaluttuunneqartarpugut. Taava GUX una allakkatigut suut ilinniakkerissanerigut allaqqasarput, suna atuassanerippoq, suna tamarmi piareeqqasarpoq. Taanna imminut piumaffiginissaq pingaartorujussuuvoq, namminerlu qaqugukkut ilinniakkerissanerluni kinguaattuunnginnissarlu taanna pisariaqarpoq. Tassa saqqummiupparput assigiinngillat, tassa uaniipput kursusersinnaasarput maskiinamik pikkorissarnermi. Taavalu aamma saniatigut atuarfitsinni qinnuteqarsinnaasarput ukiut sisamat atuarluni. 16-ininngaanniit ukioqartoq qinnuteqaqqusaasarput. Taavalu atornerat nalaani kompetencebevisit nassapput, taavalu G-korti nassallutik akeqanngitsumik. Campus Kujallermi assigiinngitsut anguniakkat tallimaapput. Tassani sisamaagaluarput massakkut tallimanngornikuupput, una pillugu niuerneq, allaffissorneq niuernerlu ukiut sisamat ingerlatsereernikuusoq, taassuma tapertaliullugu ukiut marluk GU-mi qaffassaalluni ilinniaqqittoqarsinnaammat. Ilinniarneqarsinnaasut maani saqqummiuppatit suunukua? Amerlasoorujussuupput. Kisianni tassa nalinginnaanerpaamik qinnutigineqartarput biililerusunngorniat, terminalinngorniat, tassa apeqqutigineqartarput terminal suugami, tassa imaappoq soorlu containerilerisut umiarsualivinni imaluunniit mittarfinni aamma sulisut. Taavalu lager, logistik, elektrikerinngorniat, ilaallu ilanngullugit. Amerlalaartorujussuupput. Takusinnaasanni soorlu aamma maaniippoq assigiinngitsorpassuit. Kisianni aamma Qallunaat Nunaannut tunngasut IT-supporterit aamma uagut atitsinniikkaluarput, kisianni uagut ingerlateqqittarpagut taakkulu allanngulerput kisianni aamma maannakkut. Uagut maani saqqummiuppagut e-Boks, NemID. E-Boks atulertussaagami allakkat pisortanngaanneersut e-Boksikkut nassiunneqartalernissaat, inuit paasiniaaffigivagut e-Bokseqarnersut, arlaannik apeqqutissaqaraangata akisarlugit. Tassa pisortat allakkat nassiussaat allakkerivikkoornagit elektroniskimik nassiunneqartalissapput. Atulertussaavarput, suli atulinnginnami. Naluara atuutilertinneqarnissaa suli. Ukua nerriviit marluk siulliit tassaniipput ilinniarfiup B kalaallisuut, arnamuunerusut nassarpagut, taava angutinut kamisat. Ilinniarfiup B takusassiat. Taava assigiinngitsutaartunik peqarpugut, annoraat assigiinngitsut, seeqqinik assigiinngitsut, natsernik seeqqinik, taavalu qasigissanik seeqqinik, Qungasequtit assigiinngitsut, tajarutit assigiinngitsut, uani ersersakkusullutigut kalaallisuut, arnat kalaallisuuit nunatsinni, kitaamiutoortut, qanoq assigiinngissinnaatigineri, angissutsimiiguinnaanngitsoq kisianni aamma ilusilersuinertaa qanoq assigiinngissinnaatigisut, qalipaasersorneri qanoq assigiinngissinnaatigisut, tassani takullatsiarneqarsinnaapput. Maani højskole saqqummiupparsi, suut oqaluttuaraasigit? Assigiinngillat, fagit tungaatigoornerusoq aamma ikanneri apersortarami. Soorlu suut atuartitsinermi ingerlasuuppat. Suunukua anguniagaallutik aamma tappikani. Uagut maani saqqummiupparput Nuummi kollegiaqarfiup suna suliarisarnera taavalu qanoq suleriuseqarnerluta. Imanna paasillugu ilinniartussagut, ima ineqartussagut siunissami paasitikkusullutigu qanoq suleriuseqarnerluta. Taavalu qanoq kollegiaqarfinnut allanut ilinniarfeqarfinnut sukanganerutsigiinnerluta. Taamatut oqariartuuteqarpunga. Oqariartuutit taakkua arlalinni nassuiaanitsinni imatut paasisarpaat tupannartumik. Naak tupannarpallaartussaagaluartoq kollegiami najugaqartuugaanni pinngitsoorani aamma akisussaaqataanermut inissisimasussaammata. Nammineq inigisatulli inissisimasussaammat. Taamaammat malitassat una 2019-imi Inatsisartut aalajangigaat taanna najoqqutarilluinnarlugu ingerlagatta. Massakkut saqqummiukkiartorpagut Danmarkimi ilinniagaqarniaraanni suut periarfissat aqqutissallu. Quppersagaarannguaq uani paasissutissani ilioraanikuuvugut taakku atorlugit siammartertarpagut suut iserfigalugillu qinnuteqaruni qanoq iliussanersut aqqutissiuullugu. Uaniittuni ulluinnarni ilinniartitsinitsinni ilinniartitsissutitut atortakkagut takuneqarsinnaapput. Allappalaat naammassillugit mersuunneqanngitsut, suli naammassinngitsut imak soorlu isikkoqartarput. Taava ukunani ersereertarami ila piareereerlugit, tutsitereerlugit isikkui takussaanerusaramik ilinniartitsissutigigaangatsigit suli tutsiternginnerini qanoq uku isikkoqarnersut tamaasa piginiartarpagut mersuunneqanngitsut. Taavalu soorlu uani takussaapput aamma seeqqinit piareerlugit mersorneqanngitsut. Taakkuusarmata ilinniartut seeqqinissaminnik mersoraangamik qiviallakaasarpaat uku atorlugit. Ingerlariaqqiffissat suut tassaniinnersut takussutissaasaramik. Taava aamma akunassarsimavagut nuilarmiunut takussutsit assigiinngitsut. Ilinniartut aamma toqqaasittarpagut tutsillugit takissutit assigiinngitsuusaramik. Takissusissaq kissaatigisartik naniniartarpaat. Taava kingullertut marpimi aamma assingusut ukununnga mersoriaatsinnut tunngasut. Massakkut nittarsaassisut inuussutissarsiornermi ilinniarfeqarfiit taakkuunerupput peqataasartuninngaanniit massakkut ikinnerupput takkuttartut aamma qularinngilara corona tassani peqqutaasimassasoq. Taava aamma ilaapput qaffasinnerusumi ilinniarfeqarfiit kalaallit illui Danmarkiminngaanniit illoqarfitsinnilu suliffeqarfiit ataasiakkaat peqataapput. Peqataasut amerlassusiat naammaginarpa, amerlanerusinnaappalluunniit imaluunniit qanoq isumaqarpit? Isumaqarpunga pissutsit massakkut atukkagut najoqqutaralugit naammaginartut. Ukiuni kingullerni marlunni aamma corona peqqutaalluni aaqqissuisoqarnikuunnginnami taamaattumik qujarullugit tikissinnaasoq, tikittut qujarullugit atorpagut. Maani tassa GU-mut immikkoortortat assigiinngitsunik aallaaveqarput taakku bogstavikkaarlugit taagukkatit ilaa. Nordatlantisk Gymnasieklasse. Nunat Avannarliit. Taakku qallunaat, savalimmiormiut, islandermiut, kalaallillu. Ataatsikkut ingerlapput. Ukiut kingullerlutillu maani. Nordatlantisk Gymnasieklasse atuarfigivara. Tassanilu nunat assigiinngitsut sisamat tikinnikuullugit. Siullermik Danmarki, Savalimmiut, Island, massakkullu Sisimiuni. Taava tassani STX ingerlanneqarpoq. Gymnasiarnerput angalannertalimmik ingerlavoq. Tassanilu angajoqqaarsiaqartarpugut ilaatigut aamma kollegiartarluta. Qallunaatut atuarnerput ingerlaneruvoq. Kisianni Islandimi tuluttoortarnikuuvugut qallunaatut oqaaserisinnaasaat killeqartarmata. Taava EQX-imi atuarnikoq, qaffassaanikoq, aamma tamaaniippoq, imaappoq angerlarsimaannarluni onlinekkut, gymnasiareerluni karakteriminik qaffassaanikoq. Taamani aallarteqqaarmata siulliulluta, tassami. Tassani ilinniartuuvugut. Saniatigut suliffeqarlunga unnukkut angerlarsimaffinni ilinniakkerisarpunga. Sapaatip akunneri tamaasa, unnuit tamaasa. Taavalu massakkut aamma niveaunik qaffassaasinnaagamik. ADK-rtoq, adgangskursus, DTU-minngaanniit. ADK tassaavoq adgangskursuseq. Ima paasillugu. Fagit aalajangersimasut piginnikuunngisakka qaffassarpakka maani massakkut. Assersuutigalugu matematik B naammassinikuuara gymnasiami. Taava kisianni ingerlariaqqiffissannut matematik A-niveau amigaatigigakkit taava massakkut maani ukioq ataaseq qaffassarpakka fagit pisariaqartitakka ingerlariaqqinnissannut. Aasaqqinnissaata tungaanut. Aap, ukioq ataaseq ingerlasarpoq. Niveaunik qaffassaavoq, nakorsanngorniartussaalluni assersuutigalugu. Taamaammat isissutissaasut ilinniaqqiffissami piginngikkaangamikkit maani qaffassaasinnaasarput. Taakkua ingerlatarivagut maani. Takorloortuaannarnikuuakka nakorsanngornissara. Taava GU-mi fagit piginikuusakka niveaui appasinnerugamik, kemi C-niveaugami, taava ingerlariaqqinniaruma kemi B-usussaalluni. Fysik piginikuunnginnakku GU-mi, massakkut fysik B pigivara, taavalu matematik A. Taava taakkunani, taakku pingasut massakkut pigaakka, taakku pereerukkit medicinimut ingerlariaqqinnissannut adgangskravit tamakkissavakka. Atuarfitsinni sammisorujussuusarparput maskiinarujussuarnik aqutaqarneq. Maskiinat assigiinngitsut arfinillit pigaagut. Tassa gummigeeqarpugut, gravemaskineqarpugut, graderit, bulldozerit, qanormaa, dumperillu, taavalu vibratoreqarpugut aamma graveri. Taava tamakkua tamaavimmik ukiut marluk ingerlaneranni pikkorissarfigisarparput atuarfitsinni. Tassa aallartittarpugut maskiinat mikinernik. Taava anginernuutittarpaatigut mikinerit ilikkarutsigu. Taava anginerni suliaqariaatsitsiknikki inatsisit, serviceringit, taavalu kontrolli tamaasa sungiusartarparput ullut tamaasa. Ilaatigut atuarfimmiittarpugut, ilaatigut campimi maskiinanut sungiusartarpugut. Soormi taava taanna qinersimaviuk atuarfiniarlugu? Ukioruna maanga angalanikuugatta taava Aastrup Skole aqqusaakkatta ilagigamikku taava campimi sungiusartut samani alakkaatsigit taava assut pilerinarsigami. Taava qinnuteqarnikuugama maanga. Taava akuerisaallunga. Campus Kujataamiunuinnaanngilaq. Sineriak tamaat ilinniarfiuvoq. Kalaallit Nunaat tamakkerlugu ilinniarfiuvoq Campus Kujallermi. Aamma GU-naannginnami aamma niuernermik ilinniarnermut tunngasut tassani ingerlanneqarput turistilerinerillu. Taavalu aningaasaqarnermut tunngasut allat aamma tassani ingerlanneqartarlutik. Taavalu turistilerineq aappaqarpunga taassuma ingerlappaa guidetut ilinniagaqarnikuuninni taassuma tassani tunngasut saqqummiutissavai. Qanoruna amerlatigisunik ilinniartoqarsinnaava saviminilerinermik ilinniarfimmi? Amerlap kisianni massakkoqqissaaq ilinniartuutigut praktikkertullu atuartullu 280 nalaaniipput. Amerlalaaqqaanni. Taakkunani ilai praktikkerput, ilai atuagarsoriartorput. Taamatut sulisarput. Sullissivik GL-i paasissutissanik pissarsiffigineqarsinnaavoq immersugassakujut sukuippassuit ila. Assersuutigalugu ilinniarniaraanni aamma tassami periarfissaavoq. Ilinniarnissamut qinnuteqartoqarniaraanni, nuunnermi immersuiniaraanni. Assit amerlaqaat. Piniarnermut allagartaq nutarterniaraanni. Misissorneqarsinnaavoq tassa sullissivik GL-ikkut. Kalaallisuuliornermi ilinniarfik aallartimmalli soqutigineqartorujussuusartoq oqaatigineqarnikuuvoq amerlasuullu qinnuteqartartut. Suli ullumikkut taamaappa? Ja, taamaappoq. Qinnuteqartut amerlasoorpassuusarput. Tigusisinnaanitsinnut qanoq. 15-it tigusinnaasarpagut ukioq allorlugu. 100-pallattarpaat qinnuteqartut. Taamaalilluni ila qinnuteqartut amerlasuut kisianni tigusinnaasartakkagut ikittuaraapput suli. Illit højskolerputit, soormitaava toqqarsimaviuk taanna? Inuttut ammaneruleqqikkusukkama. Taavalu alloriaatissakka pillugit højskole taanna toqqarpara. Maannamut tappikaniilernissinninngaanniit piffissaq ingerlangaatsiarmat iluaqutigilluarpiuk taava? Suu, ammariartornera malunnartorujuuvoq. Taavalu atuaqatinnut akuliusimanera. Kollegiasaqartitsiniartarneq qangalili oqaatigineqartarpoq tassa ajornalaartuaannartoq imaluunniit imatut oqaatigalugu tassa kollegiat naammanngisaannartut ila suli taamaaqaa? Taamaagunarpoq kisianni uanga Nuummi eqqarsaatiginerullugu taamaappoq, ja. Unamminartuaannarpoq, utaqqisoqartuaannarpoq, aamma aallartinngitsoortoqartarpoq taanna ajoqutaralugu. Aamma neqeroortarpugut imannak, sivisunerusumik atuartussanut, ilaquttatik nassarniarlugit atuarsuariartortussat ukiut pingasut sisamat missaanni. Neqeroorfigisarparput inissaatsinnissatta tungaanut kisimiilluni tikissinnaasoq. Taamatut neqeroorfigisarparput ilaqutariinnut inissaatigut killeqangaarmata. Nuummi eqqarsaatigalugu inissaaleqisorujussuupput ingammik ilaqutariinnut inissiaatigut. Taakkua unamminarnerpaapput. Ukioq kaajallallugu utaqqisoqartuaannavippoq. Naak kollegiatitta saniatigut avataatigut attartoraluarluta kisianni qanoruna, utaqqisuutigut amerlasuurujussuupput. Maannakkut sanaartortoqarpoq aamma nutaamik kujallerpaani. Siniffigineqarsinnaasut 250, 230. Tassani aamma ilaqutariinnut kollegiat sanaartorneqartussaavoq. Kalaallit illuutaat Danmarkimi sisamaavugut, Aalborg, Aarhus, Odense aamma København. Taavalu aggulullugit imaattoq isumagisaqarfigalutigu soorlu ukua aana Danmarkip assinga, nunap assinga, taava Aalborg tungujortoq nalaat tamaat isumagisarivaa, taava Aarhus Midtjylland isumagisarivaa, Odense Sønderjylland, Fyn Langelandikkut ilanngullugu. Taava København Sjælland tamakkerlugu Bornholmilu isumagisarivaat, ilinniagaqarfiit assigiinngitsut tassani toqqarneqarsinnaasut attaveqaatinngortarluta tassani. Taava kalaallit illuutaasa sullissinitsinni annertunerusumik ila piffimmi tassani suut periarfissaanersut, inissaqarnikkut suut atugassarititaanersut, qanoq iliorunik ilinniagassamut imaluunniit inissamut qinnuteqarsinnaanersut, suut piumasaqaataanersut, qanoq ilinikkut sukkullu misissorsinnaanera aamma taakkununnga ilitsersuisarpugut. Adgangskursertut arktisk ingeniørimut imaluunniit fiskeriteknologimut ilinniarfimmi ingerlasinnaapput. Soorlu kisianni oqarnittut nakorsanngorniarami aamma taakkua niveaut qaffasissutut tigusussaagamigit aamma maani ingerlappai. Anguniakkat qaffasilaartorujussuuvoq. GU-rninni massakkullu ATK-mi aqqusaagaqarninni sapernassusiat qanoq oqaatigisinnaaviuk, ilungersunarpa imaluunniit ilinnut qanoq ippat? Uannut taamarsuaq tassami artornanngilaq, mikillungali soqutigisarigakkit ukua biologi pikkoriffigalugillu taakku soqutigisakka. Taava massakkut tassa nuannersorujussuuvoq matematikki, fysikki, kemi nuannersuarlugit massakkut taakku kisimik pillugit oqaasilerinertaqanngitsoq, immaqa imatut oqaasilerinertaat GU-mi naammassereerlugit, taava massakkut oqaasilerineruallaanngitsut pillugit pikkoriffigalugit tassa imatut artornanngilaq. Soqutigilluinnaqqissaaraanni tassa. Qanoq igaajuk taanna nunap avannarlerni gymnasia? Nammineerlunga angalaneq soqutigisarigakku, soorlu iluatsitutut misiginikuuara angalaatigalunga atuarsinnaanera. Taavalu kulturi ukua assigiinngitsut sisamat tikiffiginissaat pissangaginikuuara kisianni tikiffigisakka tamarmik ajunngitsorujussuunikuupput. Illit EGUX aqqusaarsimavat karakterinik qaffassaaniarlutit. Qanoq ippa EGUX taamatut atuarfigalugu? GU-reerama karakterikka qaffassarlugit EGUX-ernikuuvunga. Imaat. Taanna pisarpoq nammineq imminut onlinerluni ilinniarneq. EGUX-erninni peqqittariaqarsimasatit tamakkiisumik pissarsiariinngitsoorlugit misigigavit soorlu GU-rnerpa nalaani? GU-rnerma nalaani aporfeqarama nammineq inuttut arlaatigut aqqusaakkannik. Taava kinguaattoorlunga. Taassuma kingunerani uniinnarnanga GU naammassinikuugakku, taava naggataatigut EGUX ingerlallugu qaffassaallunga. Taavalu aamma sineriammiipput atuartuuterpassuagut, taakkua EGUX-erput. Soorlu Kangersuatsiami aamma Tasiusamiinnikuuvugut ukioq kingulleq ataaseq. Naammassisortaqarpugut aasaq. Ilai Nanortalimminngaanneerput EGUX-ip iluani. Kangerlussuaq, Ilulissat, Aasiaat. Tassa sineriak tamaat EGUX-imi ingerlapparput. EGUX-eravit pisariaqartitatit angusimallugit misigisimavit? Suu, taamatut misigisimavunga. Taava aamma unamminarsimavoq nammineq kisimi skærmip saavani ilinniakkerinissaq. Unamminalaaqaarput aallaqqaammut. GU-rninni gruppiusaratta, klassiusaratta. Tassa massakkut atuarpunga mineentreprenøri, maskiinaentreprenøritulli. Anden års eleviuvunga massakkut. Massakkut samminikkaasarparput atuarfitsinni qaartiterineq, putoorineq. Taava nunalerinerlu sammisorujussuusarparput. Taava siunissami atorfinissakut tassa suliffeqarfinni misilittagaqarluta ilinniarnissakka oqaraanni. Siornatigut sulerigaluarpit? Siornatigut assigiinngitsunik suliffeqartarpunga. Assigiinngialuttorpassuarnik. Kingullermik suliffigaara kommuni ukiut marluk kingulliit. Tassa ukiut marluk siulliit teorimi ilinniartarpugut. Taava ukiut marluk sungiusaqarnitsinni ukiut marluk praktiskimik suliartortarpugut. Suliffeqarfinnut Kalaallit Nunaanniissinnaavoq Skandinaviamilluunniit. Norgemukarusukkutta Norgemi qinnuteqarsinnaavugut, uanga nammineq Islandimut praktikkeriarusuppunga. Taava qinnuteqaatissanik sanassuunga. Taava taakani ukiut marluk praktikkeriarlunga atuarfimmut uteqqillunga. Taava atuarfimmi sidste eksamenissuunga. Taava angusiguma oqarsinnaavunga højskolemi ilinniarnikuullunga naammassillugu. Aatsaannguaq Juunarsi oqaluttuarivaa soorlu suliffigerusussinnaasani sumiinnersoq ila illimmi? Suu, tassa aamma uanga eqqarsaatigerujussavakka atuarnerma ingerlanerani. Agusta, Campus Kujallermi ilinniarusuttarneq qanoq ippa ullumikkut, soqutigineqartaqaaq? Soqutigineqartaqaaq ilaana. Ulikkaavit soorlu ukioq manna ulikkaarpugut. Kisianni aamma eqqaamaneqassooq atuartut aallartittartut amerlagaluarput. Kisianni aamma atuarfimmi unittartut arlaqaqaaq. Inuttut piareersimannginneq tassani peqqutaasarami. Inuttut piareersimannginneq imaluunniit atuagarsornikkut suna tassani malunnarnerusarpa? Tamarmik. Ila atuagarsorneq aamma qallunaatut ingerlasut amerlapput atuarfimmi. Kisianni aamma ilaatigut folkeskoleminngaanniit assersuutigiinnarlugu, folkeskoleminngaanniit toqqaannaq GU-mut iseraangami qallunaatut, ila atuarneq annerpaaq qallunaatut ingerlasarmat. Ilaannut taanna oqimaasinnaagami qallunaatut oqalunniarneq, malinnaaniarneq oqimaasorujussuusinnaavoq, taanna pillugu ilaatigut unittartut imaluunniit inuttut ajornartorsiuteqarneq aallaavigalugu unittartut arlaqarput. Inuusuttunut allanut qanoq innersuussisinnaaviuk? Nuannertorujuuvoq, misigisaqarnalaartorujuuvoq aamma tappikaniilluni. Taava immaqa siunnersuutigisinnaavara tappikani aamma misiliilaaqqullugu. Inuttut aamma alloriaatissiikannerit. Alloriaaqqinniarninni suut alloriaatigerusunnerusimavit illit nammineq? Sassarsinnaaneq. Taavalu soorlu nangaaffeqarnani soorlu apersorneqarsinnaalluni. Sungiulluarpigit? Suu, soorlu massakkumut ammanerunera malunnartorujuuvoq. Soorlu ilinniartitsisunik apersortarnera aamma immaqa iluaqutigisimaguniarukku. Ilisimasassat tungaatigut suunuku pingaaruteqartut? Danmarkimi ilinniagaqarniaraanni nittartakkat assigiinngitsut pingaaruteqarput ilisimasaqarfigissallugit pulaffigilaarsimassallugillu, soorlu assersuutigalugu uddannelsesguide taanna ilinniagaq sunaluunniit misissuataarniarukku tassunga nittartakkamik iserlutit misissorsinnaavoq. Taakku ilisimasaqarfigilaarnissaat, pulaffigilaarnissaat pisariaqartarpoq. Taava aamma qinnuteqarniaraanni uunga ilinniakkama optagelse.dk tassunga aamma iserluni immersuisinnaapput, tulleriinnilersorlugit ukua, ukualu ilinniarfigerusuppakka, soorlumigooq assersuutigalugu tangiartuisartunngorusuppunga. Taanna siullertut toqqarpara. Tassunga isersinnaanngikkuma immaqa aamma allamik ilinniakkamik qinnuteqarsinnaavoq. Kisianni aamma illoqarfik sorleq qinnaamiinnersoq qinnuteqarfigineqarsinnaavoq taanna aqqutigalugu. Taava tulleriinnilersorlugit. Qallunaatut taallugu prioritet. Ulloq taanna tunniussivissaq kingulleq tikillugu allaat tulleriinnerit allanngorartissinnaavatit. Massakkut Danmarkimi ilinniassamaartut qanoq ilisimasaqartigisarpat tamakkununnga tunngasut eqqarsaatigalugit? Assigiinneq ajorput, ilai misissuilluataareersimasarput, ilai paatsuugallutillu apeqqutissaqarlutillu saaffiginnittarput. Taakkua aamma iluartaqaat taamatut saaffiginnittut. Siumunga piareersarlutik saaffiginnissuteqartut ilinniagaqarusuttut. Ivana, aningaasaqarnikkummi taanna aqqusaassagaanni qanoq sillimaffigisariaqarpa aningaasassaqartikkumagaanni naammassillugulu? Immaqa aallaqqaammut katersaqarsimanissaq pingaaruteqarpoq, akiliisaq ingammik Danmarkimi ineqarneq akisunerujussuugami Kalaallit Nunaannut sanilliussagaanni. Taava aamma Danmarkimi ineqalernginniarnermi depositumimik akiliisaratta 12.000, kisianni taakkua inigisaq qimakkaanni uteqqittarpoq. Taava assersuutigalugu Danmarkimi ineqarneq 4.000 sinnerlugu akeqarpoq, maani 800-minngaanniit qummorsinnaasoq. Taava taakkua aningaasamik sillimmateqarnersut saniatigut pingaaruteqartoq. Taamaakkaluartoq kisianni aamma uddannelsesstøttesisarpugut qaammammut inuussutissagut soorlu nerisassanut namminerlu amigaatitinut. Tassa imatut aamma angajoqqaat aningaasatigut tapersiinissaat avaqqunneqarsinnaanngilaq. Suu, avaqqunneqarsinnaanngilaq. Kisianni taanna uagut ilinniarfigisarput assersuutigalugu efterskolertuniit AFS-ertuniillu akissatigut appasinneruvoq. Taava efterskolertitsisagaanni AFS-iluunniit akisunerulluni. Suut sillimaffigisassatut innersuussutigisinnaavigit inuussutissaqartitit tamakku GU-ni imaluunniit massakkut illit aqqutigisanni ATK-mi aqqusaarinissappata? Pingaaruteqarpoq soqutiginissaa sammisat. Soqutiginngikkaanni taava aamma qanoq paasiniarneri ila sakkortunerusinnaasarpoq, imatut immaqa nalunarisinnaavaa soqutiginngikkunikku. Taava pingaaruteqarpoq soqutiginissaa sammisat. Taavalu imminut piumaffigisinnaaneq. Ukua atuakkagut uagut qaffasikkami ila matematik A-niveau, kemi, fysik B. Taava tassa soqutiginissaa, soqutiginngikkaanni nalunnut artornarsinnaassagami. GUX Sisimiuneersut oqaloqatigineranni Tuula Louisenip oqaluttuaraa maskinmesterimut ilinniartarneq KTI-mi aamma ingerlanneqartalertussaasoq. Maskinmesterskole aallartilerparput januaarimi. KTI ataani aallartilerpaat. Taava assessornermik svendeprøveqartut taakku aallartissinnaapput. Naammassereernikut taavalu aamma gymnasiarnikut. Uani matematik B, fysik B, tuluttut C, qallunaatullu C, taakkua piginnaasarisussagaat. Maskinmesterskole soorlu kilisaatini mesteriusinnaapput. Siullermik Qallunaat Nunaanni ingerlattaraluarpaat maani massakkut ingerlatilerpaat. Gymnasia nutaatut. Nutaaqartuaannangajavippugut. Uagut atitsinniinngikkaluarpoq kisianni uagut qaffassaateriarlugit tassunga ingerlateqqissinnaavagut. Aammalu ingeniørimut aamma ingerlateqqissinnaavagut. Qaffassariarlugit taavalu fiskeriteknologimut. Taava ukua soorlu ingerlasuni niveau qaffasikkamik qaffassaasariaqanngillat. Taakkua karakterit angusinnaavaat isissutissaasut arlalinnut. Maskinmesterinngorniartunut soqutiginninneq naluara massakkut qanoq oqaatigineqarsinnaareernersoq aallartittussanngormat ilaa. Tassa neriuppugut arlallit qinnuteqassasut nukissiorfinni immaqa siunissami meeqqarfiusinnaasuni nukissiuteqarfinni kilisaatini maskinmesteriusinnaapput. Soorlu kalaallit ila takusarpagut nunani allaninngaanneersut arlallit maskinmesteriusut. Taamaammat nerioqaagut ukua niveau qaffasinnginnami matematik B, fysik B-lu, tuluttullu, qallunaatullu C-niveaullutik. Taamaammat isersinnaapput. Aamma assessornikkut, naammassinikut. Aamma taakkua isersinnaapput. Qilanaareqaarput aallartinnissaa. Atorfissaqartinneqartorujussuuvorlu taanna maskinmesteritut ilinniarsimaneq. Ukioq manna soorlu suliama ilaanni ammattoorpara maskinmesteritut ilinniarsimanngikkaluarluni kisianni maskinmesterip atorfiani inissisimasoq. Ja. Tassa taama atorfissaqartigigaluarpat amigaataagami. Suu tassa. Ilaa maanimi nunatsinni maskiinerpassuit ingerlappaat soorunami. Aamma kilisaaterpassuaqarpugut 75 procent immaqa inuussutissarsiorneq avammut annguttarpaat taavalu kilisaaterpassuaqarluni. Taakkua maskinmesterimut ilinniarnikut kalaalinngoraluaruni aamma qanoq pilluarnaq nunatsinni ineriartortitsilluni. Amerlasoorpassuit e-bokseqalereernikuupput ilaa qanoq atorneqartigigunarpa massakkut? Taanna uanga qulakkeersinnaannginnatsigu kisianni amerlanerit peqalereernikuupput. Aatsaat apeqqutini, massakkut apeqqutini nassiussisaqattaarpugut. Akissutissarsigut aatsaat taama paasisavarput. Ilisimaneqaleraluttuinnarnerani atorneqaleraluttuinnarpoq aamma oqikkami. Kommunimi orniguteqqaanngikkaluarluni. Immersuisinnaalluni. Massakkut ukioqqortunerusoq utoqqaanerusullu qarasaasianik atuivallaarunanngillat, e-maileqarunanngillat immaqa ilai. Aammalu e-boksikkut tamakku allallu immaqa tusarsimanngilaat. Taamatut uanga ilaatigut naammattuisarama suunngorukku tamakku. Taamatut e-boks digitalimik atuisinnaanngikkaanni Qeqqata Kommunianut, kommunini ornigulluni immersuisoqarsinnaavoq, allakkatigut allagarsiinnartarusulluni immersoriartorlugu. Suli periarfissaassaaq taanna. Periarfissaajuaannartussaavoq, pisortaninngaanniit allakkatigut allagarsiinnartarniaraanni immersuiartornissaq. Tassa nalinginnaasumik sungiusimasarinikuuarput ilaa allaffissuarmakarluta saaffiginnittarfianut arlaannik immikkoortortanut ornigulluta taakunngarluta. Kisianni tassa sullissivik GL-ikkoorlugu tamakku pisariitsunnguamik aamma nammineq angerlarsimaffimminngaanniit isumagineqarsinnaapput. Ja. Soorlu nuunnermi immersuiniaraanni. Qanormaa aamma årsopgørelse. Ukiumi nalunaarsuisoqarsinnaavoq tassuuna. Taava massakkut piniarnermut allagartat utertikaalerpaat. Taava tassa sullissivik nalunaarsuisinnaapput. Taavalu aamma sullissivik.gl aqqutigalugu soorlu nunatsinninngaanniit ilinniagaqarniarlutit qinnuteqaruit. Tassuunaqquullugu qinnuteqartussaassuutit kalaallit iluanni namminersornerusunik tapiiffigineqartarnissamik imaattoq. Qinnuteqarlutik soorlu ukuupput. Nunatsinninngaanniit qinnuteqarsimaguit Danmarkimi atuariartorlutik, ilinniagaqariartorlutik angalanerit akilerneqassooq. Taava aamma ingerlaqqiffiusuni ilinniagaqarfiuppat, atuakkanik, qanoruna. Qallunaatut taallugu bogtillægginik tunniunneqartartut semesterikkaarlugit, ukiut affakkaarlugit tunniunneqartartut atuakkanik tapit. Tamakkuupput qinnuteqarami tassunga sageydelsini taasartagaannut ilaasut. Taakkua suliarisarpagut qinnuteqarfiit tikikkaangat, tigooraaleraangatta. Ilinniagaqarniaraanni qinnuteqaannariarluni ilinnialertoqarsinnaanngilaq. Ilinniartunngornissamut piumasaqaatit naammassisimasassat piumasaqaatigineqartarmata. Amerlanerpaat tigutikkaangamik soorlu assersuutigalugu immaqa piumasaqaat soorlu aatsaannguaq aggertut apeqqutigisaat suna piumasaqaataava. Matematikkimi minnerpaamik E, qallunaatut minnerpaamik E, kalaallisut minnerpaamik E, piumasaqaataagut meeqqat atuarfianni soraarummeerutissatut. Taava taakkua malillugit tigutikkunik uagut tassa tiguagut ilinniartunngorsinnaanngorput, kisianni praktikkerfissartaaqqaarlutik aatsaat ilinniarneq aallartissinnaavaat. Praktikkerfissamillu ujarlertariaqarlutik. Nassaarsimanngikkunimmi? Ilinniartunngorsinnaanngillat. Ilaatigut skolepraktikkimi taagorneqartoq atuarfigisatsinni soorlu immaqa marine- og snescooter, tassa motorilerisut tamakkua, soorlu umiatsiaaqqani motorit. Taakkua atuarfitsinni skolepraktikkimi taaguutilimmik praktikkersinnaasarput. Kisianni ikittuaraallutik tamarmiusinnaannginneq aamma allanut biililerisullu. Kisianni ajornanngippat, ajornannginnerpaaq tassami. Tassa nammineq praktikkerfissamik nassaarluni aallartissagaanni. Taakku ikikkamik skolepraktik taavalu aamma suliassat ilaatigut immaqa apeqquserneqarsinnaagamik ulluinnarni suliassat ilikkagassaat killeqalertoorsinnaasarlutik. Meeqqat atuarfiat naammassisimanissaat taanna. Ammerneq nassalaarnikuuvunga, ammerineq aamma ilinniarnerup iluaniikkami, ammerinerlu nukkiarnartuulluni. Taava qulakkeeriniartarpugut ilinnialertussat aamma timikkut arlaatigut qanoq ajoquteqannginnissaat, soorlu ajornaquteqanngitsumik imaluunniit sapiutinnginnissaat nukkiornissaminnut. Taanna. Tassa tamatumunnga aamma pequtaasimassaaq nukkiornartuugamik suliarineq. Suu. Ilaannikkut qiviaannarlugit soorlu oqitsutut isiginiarneqarsinnaasarput soorlu sapangaaqqani nuisinerit, nissiaanerit, allapalaarnerilluunniit. Kisianni piffissaliussaasaramik soorlu allapalaat aallartippatit uani taava qaqugu naammasserissavigit. Pressi tassani ilinniartumik misigisartagaa ila qassit tiimerpassuit issiasinnaasarput timi uninngaannarluni taamatut sikilluni. Qasunartarluni timimut, taava timikkut nukittunissaq. Nukkiornanngikkaluarlutik kisianni timimut aamma eqqarsartaatsimullu. Taavalu isinut aamma qasunarsinnaasaramik. Taamatuinnaavissuaq suliaqalerluni. Meeqqat atuarfianni naammassisimanissaq GU-mut uani ukiuni pingasuni ingerlasussani. Ima taanna piumasaqaataavoq. Kisiannili NGK-mut iserniaraanni taakkua immikkut allagaqartarput imminnut ilisaritillutik, taavalu aamma siunissami sorusunnerlutik. Ukua NGK-mi niveau qaffasikkamik. Taamaammat killeqarlutillu isertussat soorunami meeqqat atuarfianni taakkua angusaat apeqqutaatittarunarpaat. Qaffasissapput qallunaatullu aamma tuluttullu oqalulluarsinnaaneq aamma taakku piginnaasarisussaavaat. Takanani atuarsinnaavimallutit qanoq piumasaqarfigineqarpit karakteritigut imaluunniit piginnaasatigut? Tassa pisariaqassusaa imatut annertoorujussuanngilaq. Folkeskoleminngaanniit matematikkersimasariaqarpoq, qallunaatoorsimasariaqarpoq tuluttullu. Taava taanna folkeskolemi taakkua angusiffigisimagaanni toqqaannaq 16-ininngaanniit ukioqarluni folkeskole naammassillugu Qaqortoq Skolemi qinnuteqarusukkunik qinnuteqarsinnaasarput. Ilinniakkami aallartitaqarsimasut ilarpassui pissutsit assigiinngitsut pissutigalugit maannaannakkut ilinniakkaminnik unitsitsiinnartariaqartarput. Maanili saqqummeeqataasut aamma oqaatigaat unitsitsiinnarnissaq pinaveersaartinniartaritsik. Tamakku pinngitsoortinniarlugit ilinniartut ataasiakkaarlugit oqaloqatigisarparput. Siunnersortarparput sumut qanorlu saaffiginnissanersoq. Studenterrådgivningi imaluunniit ilaqutariinni familiecenteri. Assigiinngitsut tamakku innersuuttarparput tamakkununnga. Uagut taakkununnga ilinniarsimanngilagut. Siunnersuut atuarneranut tunngatillugu paasissutissanik tunissartussaagatta. Kisianni annertoorujussuaq atortarparput soorunami taakkununnga inuttut piareersimannginneq aallaavigalugu. Oqaloqatiginninneq taakkununnga atortagarput annertusinnaaqqaaq. Periusaasinnaasut uagut atukkagut soorlu immaqa oqaloqateqarniarpata innersuussisinnaavugut. Center for National Vejledningimut innersuussisinnaavugut, uagut aamma oqaluussisinnaanerput soorunami killeqarpoq. Oqaloqatiginnittarpugut aamma aqqutissiuussisarpugut, ilaatigut immaqa artorsarsimagaanni aalajangersimasumik, immaqa elektrikerinngorniarpoq, immaqa allamut nuussinnaaneq aamma innersuussinnaavarput kisitseriarlutalu aamma allamut nuussinnaanera praktikkerfissaqaruni taannaasiit aamma praktikkerfissaqarneq pingaaruteqarami taanna ilaatigut immaqa artorsarneq annikillisinnaalerlugu imaluunniit oqaatsit ilaatigut aamma aporfiusinnaasarput. Soorlu elektrikerinngorniat qallunaat atuariartortussaammat qallunaatut aamma oqalussinnaasariaqarneq suli piumasaqaataavoq. Matematikkimilu aamma assorulaartarput. Ilaatigut taanna aporfioriataartarpoq. Kisianni periarfissat qanoq uagut KTI Nuummi saviminnilerinermi ilinniarfimmi tigumminiarsarisarpagut pisinnaanerput tamaat. Soorunami aamma nammineq ilaatigut oqartarput uangaanngilaq, paasisimasuugukku taannaasoq allatorujussuaq uanga umiartornermut ilinniarfimmi atuarusunneruvoq. Aamma soorunami taamaattoqartarpoq. Kisianni taassuma iluani nuussinnaanerit aamma periarfissaasarput. Sapinngisarput tamaat aap ikorfartortarpagut. Soorunami aamma ikorfartoraluarlugit ilaatigut toqqaanerlunnermi immaqa ingerlasinnaanera killeqalertarpoq. Taamaammat aqqutissiuunnerani meeqqat atuarfianni taavalu Majoriami immaqa taakkua sukannilaartumik, aqqutissiuuttaraluarunikkit sumunnga uku ingerlaniartut soorlu maanga isinnginnerminni manna ila ilinniaqqinnginnermi piareersarfiugami. Taava ilinniaqqinnginnermini piareersarniarunik immaqa mikineraninngaanniilli meeqqat atuarfianinngaanniilli paasereertussaavaat suunuku meeqqat pikkoriffigigai ilinniarnertuunngorniassaguni. Tassa naqqaninngaanniit taakkua ingerlatassaapput. Maanga isertarput taavalu immaqa ilaatigut piareersimanatik. Ukiut tamaasa inuusuttorpassuit Danmarkimut nuuttarput ilinniagaqalernertik pissutigalugu nunatsinnilu pissutsinit ilisimasatsinnit Danmarkimi pissutsit allaanerujussuusarmata taakku aamma maani oqaluttuarineqartarput. Sumulluunniit nuunniaraanni akisuujusarpoq. Danmarki aamma nutserfigalugu akisuuvoq. Sillimaffigisariaqarpatit, nunatsinniittut kollegiat inngillat. Nammineq pisatsersortussaavutit, igaffimmi atortut, siniffiit, suarsuppassuit nammineq angerlarsimaffeqalernermi atortut sillimaffigisussaavatit, tamakku imaattoq pisiariortornissaat. Taavalu bussertartussaavutit, imaluunniit qimuttuitsortartussaavutit, imaluunniit cykelit. Apeqqutaalluni ilinniarfiit sumiinnersoq, qanoq ungasitsiginersoq. Tamakkununnga aningaasartuutissat sillimaffiginiartussaassavatit pilersaarusiulerninninngaanniit nuunniarlutik ilinniariartorlutik. Aamma ilinniakkami qinnuteqaraanni, SU-mi aamma qinnuteqarnissaq. Tiguneqarnerminngaanniit qaammat sioqqullugu atualernissaq. SU-mi qinnuteqarnissaq. Qallunaat Naalagaaffiata ilinniagaqarnersiutitut tunniuttagaat. Qanoq igaajuk taamatut nunat allat atuarfigisarlugit? Soorunami nuannersorujussuuvoq, kisianni aamma nuannersorsuinnaanngilaq. Assersuutigalugu ilinniartitsisugut taarserartorujussuunikuupput, taava ilinniartitsisullu ilikkaraatigut uagullu ilikkaripput taarsertarnera taanna aporfiulaarpoq, taamaakkaluartoq atuarnerput ajunngitsorujussuarmik ingerlavoq. attaveqaqatigiinnani nunani assigiinngitsuni atorluarneqarmat. Atuarfigalugu qanoq igaajuk? Hos tassa aallaqqaataa ukiut siulleq pissanganalaartarpoq maskiinat misilinnikuunngisat misileqalerlugit. Taava eqqaamaniagassat inatsisit pissanganartorpassuit amerlasoorujussuupput. Soorlu ilimananngikkaluarpoq. Matematikkertarpugut uanga ilimaginngikkaluarpara kisianni ilikkagalu amerlaqaat. Taavalu nivileeriisarpugut, nuna qanoq innera tamaat paasiniarlugu, ujaralerisarpugut, geologi, geoteknikki, tamaasa ilinniagaqarfigaarput. Taava siunissami maskiinalerinermit, aqqusinilerinermit ilinniassagutta tamakkua nalunngereersimasussaagatsigu. Nuannersorujussuuvoq atuarfigalugu. Tassa soorlu siuliani oqaluttoq pissanganartorujussuupput suliai nangeqqittussaagatsigu. Kisianni tassa ingerlallugu nuannersorujussuuvoq. Qanoq innersuussisinnaavit inuusuttoqatinnut suunukua sillimaffigisariaqaraat ingammik nunat allamiut oqaasii aamma ilikkartariaqassammatigit? Immaqa soorlu kulturikkut assigiinngiffeqarsinnaanerput, taavalu soorunami aamma assigiiffeqartarpugut kisianni kikkunnut tamanut inissaqartitsinissaq, aningaasaqarnikkullu imminut aqussinnaalernissaq. Inuunerisaq soorlu disciplineqarfiginissaa suunukua prioritererniarikka ilinniagassarpassuit, afleveringerpassuit, namminerlu sunngiffimmi soqutigisat inissaqartinnissaat. Disciplini imminut piumaffigineq taama kalaallisut oqaatigisinnaavarput taavalu aappaa aamma taanna taasa prioriteri tassa pingaarnersiuineq ila. Taakkua kalaallisuunngortilaarpakka. Qanoq innersuussinnaaviuk taamatut ilinniagaqarusuttunut suunuku soqutiginartorigai? Tassa soqutiginartorivaa massakkut aatsitassarsiorniarneq soorlu perorsarneqarniartut Kalaallit Nunaanni. Taava atorfissaqartitsigami nunaqavissuni aamma sulisoqarnissaq. Maskiinali angisuuni amerlasuut neriuppunga soqutigisaqassinnaasut. Aatsitassarsiorneq massakkut pineqarnerani nunatsinni. Ilinniakkanik saqqummersitsineq sapaatip ualiani ingerlanneqarmat pisarnermiit inukinnerorpasippoq. Sulimi aamma killeqartitsisoqarpoq. Immaqalu sila peqqutaaqataasimasinnaavoq, ualermi taanna siallerpoq sila atoruminarpallaarani. Malunnarpoq isertukinnerusoq, corona peqqutaasimarpasippoq, uagut aamma aaqqissuussatsinni massakkut piumasaqaatiginikuugatsigu meeqqat 12-inngaanniit ukiullit kisiisa isersinnaasut. Sila peqqutaasoraajuk aamma? Taamaalluarsinnaavoq. Silagittaqattaakutsooriarluta ulluni makkunani sila aniuminarpallaannginnami. Kisianni qujanartumik ullut tullinnguuttuni aamma marlunni aaqqissuisoqarami aqagu GUX-i aqqutigalugu aaqqissuussapput, taamaattumik ilinniartut maani KTI-mi ilinniartorparujussuit periarfissinneqassapput. Taavalu marlunngorpat meeqqat atuarfianni angajulliit aamma periarfissinneqartussaallutik. Taamaattumik qularinngilara takkussimasut tunniussassaminnik apuussiffeqarumaartut peqataasunik assigiinngitsunik. Maannakkut allaanerujussuarmik ingerlariuseqarsimavoq una uddannelsesystem taasartagaat karavaani. Allaanerujussuarmik ingerlareerpoq pissutigalugu nualluut klasseværelsemiippugut maannakkut ataatsimoorfiusinnaasumiiginnissarput taanna peqqutaalluni iserteqarpianngilagut. Kisianni aqagulu naatsorsuutigivara GUX-ertut apeqqutissaqarumaartussat aamma nassuiaaffigiumaaripput aatsaat oqarnittut suna siunertaralugu maaniinnerluta. Taavalu innersuuttarlugit nittartagarput qinnuteqarfissatut paasissutissallu assigiinngitsut taassuma iluaniimmata. Qujavunga aamma ilissi soqutiginnillusi maaniikkassi. Neriuppugut pissutsit atukkagut ajunnginneruleriartuaarumaartut taamaalilluta aamma ukiuni tullinnguuttuni ilisarisimasatsinni uterfigineqaqqissinnaassasoq aaqqissuinerit. Pisariaqaramik ilinniaqqinnissamut kaammattuissagutta aamma imatut aaqqissuussat pisariaqartikkatsigit.